Le niveau, الفرق بيني وبينك وبين العباد وكذا وكلشي peut être par rapport au niveau تاع القرايه au niveau intellectuel وين لحقت انت في القرايه يا خو شغل انت باين على حساب النيفو tu peux pas donner une leçon للامه كامل باجمعها شو الامام ما دارهاش مينيستر ما دارهاش مينيستر quelqu'un d'instruit des leaders ما داروهمش انت جاي بدون تواضع تروح تتبع هذيك وتقول احنا حررنا واسمو لا راك كبير خمم شويه الثقافه elle fait partie de l'être humain c'est quelque chose انا واحد ما نقدرش نعيش sans l'art بدون الفن il fait partie de nous quand tu vois يشوفوا برك لي رياكسيون تاع الدراري صغار ان بيبي ما يعرفش هذاك بيبي tu vas juger un bébé دير له موسيقى ولا t'as vu la réaction d'un bébé quand il écoute de la musique ou dit اليوم انت تقول لي le contraire non je suis pas d'accord donc voilà laissez le côté négatif laissez les commentaires هذوك اللي يكسروا الناس حطوهم de côté et avancez si toi tu penses dans ta tête que ce que tu es en train de faire il te ressemble ou il t'épanouit ou il te fait du bien fais-le voilà bien sûr تحبس الحريه ديالك عند الحريه تاع الاخر tu le fais sans que tu t'attends à grand chose ou tout ce qui va venir ça va être du bénéfice sur le tout bénéfice parce que le contraire si tu fais quelque chose et tu penses que voilà انا درت عفسه ولازم تنجح وعلى بالي راح تنجح وكذا le contraire واعر اذا ما تنجحش العفسه هذيك و tu arrives pas tu avances pas في البروجي ديالك نقود شويه عليك contraire c'est هايل c'est-à-dire tu fais quelque chose هكذايا تقول راني نستخدموا انا وصحابي finalement ça fait quelque chose c'est toujours bien de dire والله ما كنت نستنى فيها au lieu de dire والله كنت نستنى في هذيك وفينالمون ما كتبتش Mouad c'est un artiste que j'encourage beaucoup c'est quelqu'un qui a beaucoup de talent Mouad Ben Nasser بعدا روحوا ضربوا الله في يوتيوب تشوفوا des extraits Mouad كيما قال لك جمال مقبله je suis d'accord لازم des vidéos où on peut te voir on t'écoute on t'entend très très bien pour comprendre voilà pour avoir quelque chose partager quelque chose de qualité et voilà je vais un peu lire les commentaires d'Yelcom parce que moi je suis parti un peu dans le côté négatif de la musique les gens qui peuvent te casser ne pas te laisser évoluer qui m'a rakhab يوسوسوك والله maintenant je vais le dire donc je compte de fermer mon Facebook personnel parce que je trouve qu'il y a trop de négativité et tout à l'heure il parlait Jamal il me disait voilà par rapport à la dernière question qu'il a posée je dis ça veut dire pour se motiver faire quelque chose il faut laisser ça de côté laisser les commentaires ou les haters et les bad vibes il faut les laisser de côté ou avancer وثاني لازم يكون عندك في الجزائر il faut pas trop parler faites parce que le terrain il est vierge quand on compare le niveau تاع الجزائر ou le niveau تاع le reste du monde رانا بعاد يا جماعه هذاك ce qui nous sauve حنايا في الجزائر c'est l'originalité c'est le côté تاع الالجيريان هذاك اللي يخرج لك خرجه من القصب ما تحير كيفاش يجيب لك لا كوب دافريكا شايف كوش قاعد تسنى فيها سي هذه الكوتي تاع الالجيريان سي كي يخرج لك خرجه من القصب دي جور او لوندوما ما تفهمش كيفاش يخرجوا du jour au lendemain, il y a un 22 février. Imagine 22 février, tout ce qu'il a pu apporter la génération d'Iana, l'Algérie en général, jusqu'à maintenant. C'est que l'Algérie elle est en train d'avancer. C'est vrai que c'est difficile. C'est vrai qu'aujourd'hui, on parle de démocratie, mais là, sachant qu'il y a des détenus d'opinion, مازالهم في الحبس.
comme on veut avancer avec ça. Mais il faut dire avec tout ça, le côté. Allô, allô? La politique d'être coupable. Imaginez avec gars. Allô, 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 test. Moi, je parlais de l'Algérien en général et l'Algérien, comment il peut être original. Et, et voilà, voilà, c'est tout ce que je veux dire. Donc, la différence, les Algériens ont le côté original, mais on n'a pas la formation, on n'a pas les vraies bases des arts. Il fallait à 30 ans, à l'âge de 30 ans, les 29 ans, que je aille à Paris où je fais un master en musicologie parce que j'aurais jamais eu une formation اللي خديتها في باريس ناخذها هنايا في الجزائر. Impossible. في n'importe فنون بزاف راك شايف. On n'a pas, il y a pas le niveau في الجزائر, le niveau de la formation, il est pas à la hauteur, il faut le dire. Il faut le dire. غالب وبالك انا بيناتنا الجزائريين في الجزائريين même كاينين عباد اخرين. Voilà, on est obligé de faire un master à l'étranger pour avoir un niveau international. Donc voilà, مقبيله كي هضرت au début كامل وقلت واحد ما لازمش il faut pas péter plus haut que son cul. C'est que quand je vois il y a des partages sur internet ناس qui jugent des gens qui jugent des nouveaux musiciens qui jugent la musique en général في الجزائر وكذا هما à la base c'est juste des juges. C'est juste quelqu'un qui critique. Tu peux pas critiquer comme ça. انايا شغل انا من هادوك اللي يحبوا نهار تهضر قول لي حاجه مليحه حاجه خير من واش راني نهضر ولا بلع فمك فوالا ما تجيش tu me donnes un conseil وانت ما درت والو سي جوست فوالا يقول لك هذيك ما عجبتنيش نو ما عجبتكش مي propose quelque chose propose une solution propose une alternative propose quelque chose qui peut être mieux que واش راك تكريتيكي نتاعي ما تقولش ما عجبتنيش باسكو ما عجبتنيش juste comme ça. C'est ça ce qui est pas bien. C'est-à-dire avoir des critiques non fondées. عندها aucune base. ما عجبنيش باسكو انا ما نحبش اللون الاخضر نحي عليا هذاك. C'est de la dictature. هذه c'est quelque chose qui est pas. Bref, راني عبالك بيزار نهضر وحدي هكذا. J'ai pas l'habitude de le faire. Donc Jamal, الله يرحم الوالدين. Qu'est-ce qu'il faut faire? Est-ce que il faut que je sorte? نعاود نولي ولا هو واش صرالو؟ Aucune idée. Alors, Acme, il dit, le public est un consommateur de culture. L'État doit avoir une volonté, une vision de cette culture. Pour ça, il faudra injecter de l'argent et tout simplement financer des écoles de musique, avoir un programme scolaire, lâcher 1 heure par semaine. Écoute, Brahim, Acmito, je suis tout à fait d'accord. Mais avant tout ça, avant d'injecter de l'argent la trésorerie تاع l'art ولا تاع la culture en Algérie يا ودي لازم تنحي لي بوس اللي كاينين تما لازم تنحي الكراد لازم تنحي العباد اللي نهار tu fais l'injection هذيك شغل على بالك بلي اسخا شغل entre de bonnes mains entre des mains de quelqu'un qui sait ce que c'est déjà لازم يكون في الدومين et ça à chaque fois je le dis إذا حبينا نتقدموا c'est-à-dire là on commence à parler des gros moyens وكذا كلش نحو لنا الخردة نحو لنا العباد اللي ما عندهم حتى علاقة بالفن تخليهم في السيكتور تاع الفن. Est-ce que vous êtes conscient que le directeur artistique تاع un organisme qui m'a bon, je vais dire n'importe quoi c'est pas forcément l'ONCI ou l'OREF ou là c'est pas des artistes. Directeur artistique il faut que tu sois un artiste لازم تكون تعرف les besoins تاع l'artiste. Tu peux pas avoir ce poste هكذايا كوم سي غدوه ان شاء الله واحد في لي فينانس يروحوا يحطوني انايا باسكو انا عندي معرفه. Comment tu veux que j'évolue? Comment tu veux que je fasse déjà ندير لي طاش ديالي convenablement? Impossible parce que je suis pas un financier. تبعثني غدوه في لا بوليتيك je suis pas un politicien خو انا je fais de la musique. Mais moi في la musique. انت دوكا تقول لي تحط دراهم في المينيستير دا كولتور il faut injecter بالك نقولوا فانا في لي زورغانيزم هذوما كي il faut injecter نهار يكونوا كاع الاعضاء في بلاصتهم ماشي انت تنجيكتي لي فواسمو في يدي ويدي لاصقه في حاجه في بلاصه راك شايف نو لو بروبليم اaujourd'hui سي بلاصه الراجل المناسب في المكان المناسب ولا المراه المناسبه في المكان المناسبه فوالا سي با
on a toujours compris, on le sait. C'est pas une question d'argent, c'est une question de عباد. C'est ماشي نقولوا الجزائر بلادنا ماشي شابه وكذا. C'est pas une question de الارض ديالنا. Bref, je pars dans un. Bah, c'était pour répondre à ton commentaire, Acmi. C'est qu'aujourd'hui, jusqu'à aujourd'hui, bon, je suis en train de voir que le ministère de la Culture, il est en train de faire des débats autour de la musique, autour de ça. Mais avant tout ça, il y a encore des détenus d'opinion, mais il y a des journalistes qui ont exercé leur métier وعلى جال هادي دخلوهم اليوم في الحبس ورانا عيد وعواشر. حبيتوا نهضروا على واسمو المستقبل تاع الفن في الجزائر. لازمنا une base, لازمنا une bonne base pour commencer à parler de tout ça. L'équipe, soi-disant professeur de musique في les écoles, l'université parce كيخلصوا ما يخدمش بزاف ماشي باسكو فنان. C'est très grave, hein, parce qu'on le pense, c'est vrai. هايم خالد, ce que tu es en train de dire, c'est vrai كي تلحق la séance تاع الموسيقى حنا à l'époque كيما الموسيقى كيما السبور وكذا c'était دي الترفيه. لا اسمح لي انا ما كانش à l'époque ما كانش الترفيه, كانت لا سيونس اللي كي نلحق لها خطره بالخميس مشوار, خطره في السمانه c'était le jeudi, c'était la séance d'hier. Quand tu vois que le prof il essaye de faire les choses وكذا بعد يشوف الناس بلي voilà ils prennent pas ça en considération, tu te dis que moi اليوم راهم يقول لهم عندهم العقليه هذيك تاع tu fais quoi dans la vie, je suis artiste. Ah, et sinon tu travailles dans quoi? يا رباك je suis artiste, c'est bon نخدم في الموسيقى, c'est bon تحبس تما. وعلاش il faut être autre chose à part d'être artiste ou d'être un musicien, d'être un bassiste ou un clarinettiste ou là. Ouais, on peut faire une révolution dans le web en dehors de nos organismes. J'ai pas compris la suite de ton message, t'as les dinosaures. Ah oui, اللي راهم مازالهم والله يا شوف ماسي ولا كاع il pense qu'il y a encore moyen de faire une révolution وكذا. الريفولوشن تاع بلاد كامل ما قدرناش, on n'a pas pu l'organiser parce qu'il y a eu des interventions qu'on connaît tous. Ils ont stoppé égal le process, ils ont détourné وكذا par rapport, je parle de حراك, يقولوا هذا واش يمعني واش يمعني نهضر الحراك. كيفاش حبيت في un secteur كيما الموسيقى ولا secteur كيما la culture, tu fais une révolution. Parce que dommage aujourd'hui, tout ce qu'on pouvait faire, on aurait pu faire il y a un an. Dioma, il est interféré par le Covid-19, par cette crise, par le fait qu'il y a eu il y a eu vote, il y a eu soi-disant un nouveau système. Donc, ça va être très très compliqué. Je pense qu'aujourd'hui, bien sûr sans baisser les bras, il faut que chacun de nous avance. يافونسي مع روحو avec son propre بينو وبين السيفيزم ديالو. شايف حنا كي نحو لي موفيز les habitudes اللي ما راحش يساعدوا باش pour qu'on évolue. C'est-à-dire si moi je respecte de voilà quand je sors la base jeter une poubelle ونغلقها الساشي هذاك نغلقو باش من بعد راجل النظافه كي يجي ما يقعدش يرفد حاشاكم الزبل ديالنا بيدو هكذايا باش يحطو في وسمو. parce que j'ai eu cette expérience, رحت شفت معاهم. Déjà quand on commence avec ses bases, c'est déjà bien. Quand on commence à faire une musique qui nous rassemble, déjà une musique avec un message, quelque chose d'élaboré, quelque chose de recherché, c'est déjà on avance. قبل ما نلحقوا نحاربوا هادوما ce que tu appelais les dinosaures. Parce que la base ديالنا, une fois que tu as une bonne base, خو سي تهضر الخدمه ديالك اللي تهضر. Aujourd'hui يعني نقول لكم ما نعيطش انا الاخر نقول له فوالا راني سمعت بلي عندكم فيستيفال لازم نلعب فيستيفال ديالك ويرحم باباك وندوزو نشوفوك تال جور وكذا ويرحم باباك ما تنساش انا رفدتك لا دانيير فوا. نو, سي الهضره ديالك هي pousse les gens et les organisateurs et ces organismes là de t'appeler et d'avoir besoin de toi.
الخدمة ديالك ويا با ميو باسكو تروح بقدرك تقدر تقول إيه تقدر تقول لا فوالا. Alors Jamel Benad, il a dit on prend pas en considération l'art comme un métier. Monsieur Jamel est une langue de l'esprit, de l'âme aussi malheureusement. Il y a peu d'engagement parmi les artistes. Les Hadja, je vais te faire maintenant. C'est difficile. Écoutez-moi bien, c'est très très important, c'est un détail. Pour un artiste algérien, li Welf يخدم في des festivals, c'est pas parce que الموسيقى ديالو مليحة ولا الموسيقى ديالو elle est demandée وعنده des fans وعنده une base de fans qui seront là à payer un billet pour le voir en concert. الاخرين اللي يديروا موسيقى parce que voilà dans la musique où il y a que les organismes de sont les cités هما اللي يعيطوا لهم باش يخلصوهم هادوما aujourd'hui si ما كاش اللي كان في السيستم هدايا où il t'a invité ou كان il considérait que tu étais un artiste ou que tu avais le droit de monter sur scène ou كدا s'il est plus là tu montes plus sur scène comment tu vas faire après كيفاش راح دير c'est-à-dire c'est éphémère كانوا الناس يطلعوك sur scène malgré بالك دير des covers راك دير des chansons راك دير des compositions mais elles sont pas à la hauteur d'un c'est même pas un succès c'est d'avoir déjà une base c'est-à-dire une base de fans اللي يتبعوك على بالك باللي غدوه tu peux remplir 150 personnes يجوا بلا ما يورغانيزيوك واحد اخرين c'est-à-dire بلا ما يحطوك agriculture ولا l'OREF ولا l'ARC ولا ما باش شكون ولا ministère de la culture وكذا. Donc c'est difficile pour ces gens-là de revenir au terrain aujourd'hui. Est-ce que فهمتوا واش راني حاب نقول؟ زيد خمم كيما تقول l'émission de Jamel. Je sais pas est-ce qu'il est là ou pas ou en tout cas bon je finis l'idée d'Yali Hadia. Donc dis-toi que aujourd'hui c'est niveau ديالك اللي راح يهضر شغل من اليوم فصاعدا même si راني شوف ils veulent faire des conférences مع le ministère de la culture وكذا je le dis je le redis encore une fois شغل ما راناش هنايا on n'est pas encore là pour faire ça m'a parlé de l'art ou l'avenir تاع l'art en Algérie. Non seulement on peut plus sortir faire des concerts et puis aussi qu'il y a un système qui est pas encore en place il est pas légitime. Donc parlons sur une plateforme déjà c'est une base اللي عندها c'est-à-dire انا قابل بها انايا وقابل بها نتايا ولا plupart bien sûr ما نقدرش نكونوا كاع contre c'est mais on est la plupart يكونوا pour c'est déjà quelque chose. voilà كل واحد يتكل على روحه كل واحد يعوم بحره. وليك il est de retour. عباك واش يا جمال خليتيني اكتيماجيني زعما يبان لي مانيش باص ولا مهبول باش ندير كاسكيطه هكا قاعد ونروح ندير كاسكيطه ونجي دي جي غاشاي بالاخر اخو واش صرا جيزي بعثت لي جاتني نوتيفيكيشن هذيك هكا حبس لي اللايف في وجهي وجاتني نوتيفيكاسيون باللي صاي خلصوا لي جيغا باش كان يبارطاجي من جيزي للبيسي ليكيب اقسم لكم بالله غير ديروا نقسم لك بربي يا جام تشوف زيد خمم هذه باش مديوره راسك يحبس الشيء فروم نوثينغ من والو. ومن بعد دوكا واش صرا عيط لصاحبي سما الحمد لله يا ربي قدر بجيزي تقدر تفليكسي من ينحيولك 10,000 من السي سي بي نتاعك ويوصلوك سوار دو تاكتيفي على روح رمزي بوم سنه فليكسا لي بيان الحمد لله. وهاني جيت باش لازم نكون نحصل هكذا في الليل ما كاش هذاك الكوفر فو tu peux pas sortir. واش من البوان هذا او يقدر يصرا اي بايمنت والله غير يقدر كيما رمزي يقدر يفليكسي لي ب 10,000 واحد فينا ما خرج يقدر يصرا اي بايمنت في الجزائر. ناسين بلوار قال لي اسمعوا ليكيب راني جيت نكلوتوري حطا جان ربطت شعري راني لحت كاسكيطه ربطت شعري نحيت القمجه رحت ناكل بديت ناكل في الباطيحه روكومومبار
والله حبست اللايف سبحان الله، قلت ما فهمتش دوكا اسك حبس عندك ولا لا. لا الساعه يظهر باللي ما زاد يمشي. ايه الحمد لله يا ربي. ايه واش كنت تحكي لهم؟ واش ولا حتى انايا قبيله هاد الشهرين هاد لي كومونتير مع لي عجبتك on a ليكيب؟ parlé un peu de عجبتك des ليكيب étapes هذه تما؟ des étapes en général, comment je les vois par rapport à mon expérience, comment tu peux évoluer dans la musique, surtout la musique en Algérie, sachant que avec toutes ces difficultés, aujourd'hui, on n'a plus le droit de dire que voilà, il y a des difficultés. واحد مرة يدير لك الموسيقى يقول لك ما تغنيش ولا ما n'exerce pas ton art, c'est juste ta volonté, le sérieux dialogue. Et voilà, il faut y croire. Tu te donnes les moyens, donne-toi les moyens. Maintenant, tu as les moyens. Même Redoua, Yahoo, Redoua, il dit un jeune. Il dit, je viens de commencer la musique, يرحم باباك عاوني وكذا وخصني جيتارة وكذا. ندير له كيما كان يدير لي بابا بكري. كانوا يقولوا لنا دبر راسك، روح انت نافيكي على جيتارة، جيب ما نعطيكش جيتارة. صح حبيت نعلمك، وي حبيت تقعد قدامي رفد جيتارتي ونعلمك باش نجي نقول لك وكذا. il faut que tu la mérites quelque chose, tu la mérites. Quand tu vois que quelqu'un il a cherché وكذا وكلش ولا عنده talent, il sait pas وكذا, tu lui offres une guitare, ça c'est autre chose. mais واحد يجي يحوس على السهل، je dis que السهل déjà سهل راك شايف، donc pas ça autre chose. mais donne toi tes challenges. الفتوى تاع الجام هذا، هذا شايف الفتوى تاع الجام يا جدك. قالوا الساهل وبدا قدم راسه، وانا قلت حيقول لك السهل ديجا سهلي. والله غير اني كيف اني نشوف صح جمال. والله غير même dans la musique, quand tu fais ta musique facile, cette musique elle est déjà facile, je dis qui, laisse tu te donnes la facilité. Ah, je sais que celui qui se donne la facilité dans la vie, il avance pas. Il avance pas parce qu'on a toujours la facilité là, c'est quelque chose qui est difficile, c'est بعيد là, je suis, on est d'accord. صح Voilà, tu veux avoir une famille, arrête de voir la facilité. ريح ما تحرش بالنساء شايف. صح لا Parce صح que ça, là, quand c'est difficile, quand tu prends des responsabilités, c'est là aussi difficile. C'est là où tu dis que j'ai fait quelque chose. Ah, صح لا صح payer pour avoir quelque chose, c'est facile. Mais تخدمها العفسة هذيك, c'est autre chose. صح ولا غير صح. الشبك تهضر فيه هضره سما ماشي غير منطقيه، منطقيه بزاف. شغل واحد زائد واحد تساوي Voilà, اثنان. on parle de la logique, Jamel, là, c'est ça. On n'est pas des philosophes, on n'est pas des politiciens, moi je suis pas un sociologue ou quelqu'un qui donne moufti ou là, je donne des conseils. Je partage mon expérience et mon avis. هذا ما كان. Vraiment بكل عفوية. شوف نضربك دي فوا، نضربك بواحد الكلمات تشمئز خويا العزيز. قولها انا ندير هكا وانت قولها. اش بدك اللي نهضر؟ J'ai fait une nouvelle chanson. ها يعرف Est-ce que سمعتوا mon exclusif. des fois je fais des lives sur Instagram. L'Instagram ديالي jam.officiel. Le live هدايا je le fais à 6h30 7h du matin, où je partage le moment de composition مع الناس. c'est-à-dire واش ندير راني هنا نحط التليفون ديالي فيلمي الماك البيانو العفايس وكذا لا guitare et j'enregistre la voix ديالي الميكرو والناس يشوفوا à peu près comment on enregistre, comment on fait une séance d'enregistrement. La dernière fois là كنت نخلط وليت نenregistrer la voix je me suis retrouvé avec une chanson, une nouvelle chanson. واش قلت لي خو؟ قلت لك مليح الواحد كي يكون صاحب الناس اللي يتبع فيه، صاحبهم ماشي الفان يكون صاحبهم. ما نسمع فيك شريكي ما رانيش نسمع فيك. ما تسمعنيش يخليك واحد يسمعك. قلت لك مليح مليح واحد يكون صاحب صحابه، مليح واحد يكون صاحب الناس اللي راه يتبع فيه، صاحبها ماشي واش لي فان. فهمت زعما واش حاب نقول لك؟ لا خاوته صحابه شو لي بارطاجي معاهم كيفاوي. وي يا ربي باك انا كاين ناقص هذوك الشيء. هيا خليك وحدك طرا في الكرون ايكرون، اعطينا طرا ضربه صاحبي. ايوه
المهم اغنيه جديده دونك لازم اني ندورها في راسي قبل. سي ان ميساج je pense que tout le monde la plupart فينا راح يفون se reconnaître dans cette chanson. كل واحد يدبر راسو سي صا، كل واحد يعوم بحر. بغيت منكم ما انا والو، خلوني في حالي بغيت نعيش، كلها وحياته وهبالو، هذه حياتي ما تسالونيش، وما بغيت منكم والو، نوضو خلوني في حالي بغيت نعيش، كلها وحياته وهبالو، هذه حياتي ما تسالونيش، وما بغيت منكم والو، وخلوني في حالي بغيت نعيش، كلها وحياته وهبالو، هذه حياتي ما تسالونيش، وما بغيت منكم والو، ناضوا خلوني في حالي بغيت نعيش، كلها وحياته وهبالو، هذه حياتي ما تسالونيش، ما عندي حاجة فيكم اشرح لي في القيل والقال، غير لي بروبلام اللي عرفتكم، وانا باغي راحة البال، وما عندي حاجة فيكم والله بي من القيل والقال، غير لي بروبلام اللي عرفتكم، وانا باغي راحة البال. زكي وانا باغي ريحة البال، وما بغيت منكم والو، ناضوا خلوني في حالي بغيت نعيش، كلها وحياتي وهبالو، هذه حياتي ما تسالونيش، وما بغيت منكم والو، وخلوني في حالي بغيت نعيش، كلها وحياتي وهبالو، هذه ماضي ما تسالونيش، ياك قلبي تسمح وتكويني، ويا الحباب سيفكم طعنتوني، ياك قلبي ناسك عذبوني، وكا عيني دموعك حجرتني، وكا قلبي تسمح وتكويني، وكا باب طعنتوني، ياك قلبي ناسك عذبوني، وكا عيني دموعك حجرتني، وما بغيت منكم والو، وخلوني في حالي بغيت نعيش، كلها وحياتي وهبالو، هذه حياتي ما تسالونيش، وما بغيت منكم والو، وخلوني في حالي بغيت نعيش، كلها حياتي وهبالو، وهذه ماضي ما تسالونيش، كلها حياتي يا جماعة، كلها حياتي. Merci Vicky. Donc j'adore cette chanson, c'est une vieille chanson Rai, Mohamed Rai, que سمعتها عند جبارة, un chanteur rocker marocain, صاحبي اللي دار معايا la dernière chanson, passer les frontières algéro-marocaines pour parler du côté humain, du rapprochement de l'histoire qu'il y a entre les Algériens et les Marocains, l'histoire fraternelle, juste nos cousins, notre famille, galère entre les frontières, et ils n'ont pas le droit de voir leur famille qui est juste à côté, de l'autre côté de la barrière. Merci à Abir, merci Bachir, Jamal, shukran, merci. Donc la chanson هذه ما بغيت منكم انا والو وخلوني في حالي بغيت نعيش. كي رحت لأكادير عند يوسف تلاقيت مع جبارة وما عرفتو, سمعتها بور لا بروميير فوا, كنا في واحد البلاصه فريمون سيتي باراديزياك, واحد البلاصه اسمها بارادايس فالي في أكادير, وغنانا الاغنيه هذه اي جي يو كيلك شغل ما في كيلك شوز. دي فوا يا اخي على بالك تسمع اغنيه و tu dis oh là là الاغنيه هذه راح تقعد لي في راسي وراح نحبها بزاف, وelle fera partie du top 10 ديالك تاع لا ليست كاينه في راسك. اي دانيامون كنت مع زكي ميهوبي, et Zaki Mihobi, et tant qu'on devait faire une chanson ensemble, donc il y avait Abdelhadi aussi, j'ai réalisé le truc, je lui ai Abdelhadi, viens, on enregistre, on le met au propre, et on l'a enregistré, on a Zaki, la chanson elle va sortir bientôt, où le son, Tarba, Abdelhadi il a fait quelque chose de très très lourd. Je suis très très content. On va la lancer, on va juste on trouve juste quelque chose de. Shekir, Rana, Kitsouaya, quand même. Il est presque 2. نبخروا في زيد خمم الشيء. والله, il y a combien de personnes en live, Luca? درك 40 واحد. اسمعك
شحال؟ هادو غا 100% زيد خمم، راك ما بارطاجيتش في لاباج تاع جام والدنيا. هادو التيم تاع خمم تاع الصحه الشايب. واش صرا ثاني يا لطيف؟ واش زاد صرا؟ اخي ما زادش راح كاين الكونيكسيون انايا عندكم ليكيب هذا وين في ديك الساعه رمزي ب 10000 يا صاحبي. رحت الجام ولا رحت ليليا؟ قولوا لنا شايبه، قولوا لنا. ليكيب زينه، جيسبر يكون عجبكم الحال. واش راه صاري، واش راه صاير داير الشايبه؟ جامك هنا ولا رحت؟ راحي. المهم ليكيب نكلوبيريو اللايف، تهلاو في رواحكم. جيسبر يكون عجبكم الحال، وان شاء الله يا ربي ان شاء الله نجيبوا لكم كيما جام والناس اللي بيان اللي كيما جام، وان شاء الله الناس الكل تكون بيان كيما جام. ماكم شتو لا سبونطانيتي نتاعو، راكم شتو التقصار تاعو 30 سكوند ونجي. هذه هي، وهذه يزيد خمم. حنا في حنا اوباما الا بغا نديرو معاه لايف نديرو معاه لايف. اوباماكم على بالكم شكون اوباما؟ شويه يخطي يلبس جوكينغ، ما نديروش لايف. شتا ديك تاع كوستيم ومنا ما كانش خويا العزيز. في يزيد خمم الرئيس يلبس جوكينغ ويحكي مع الشعب تاعو بالدارجه الجزائريه. فهمتوا؟ هذه كيف. طلعوا في رواحكم. جيسبر يكون عجبكم الحال. تبعوا زيد خمم في الانستغرام @زيد خمم زاد اي دي اس باسكا اش ام ام. فيسبوك بيج زاد اي دي اس باسكا اش ام ام ماجيسكول. تبعوا جام باينه، ما ديروا جام يخرج لكم بوان اوفيسيال. هذه باينه اسمها مفروغ منها اكونت فيريفيد اكونت، مكتوب فيه العلامه الزرقاء الزرقني. راك فاهم ليكيب؟ دوكا خليو جدي نروح نتعشى على روحي. ربي لا قلت لكم نروح نتسحر. اللي يحب يدخل في الجروب تاع تيم خمم تي او ام اسباس كا اش ام ام. كاين شحال من ادمين راهو يدير في شحال من مجال. ماذا ما كان ليكيب. طلعوا في رواحكم. واللي يحب يبعث لي اي ميساج انا ما كحتمش كل افيك كرون بليزير وعلى الراس والعين وباذن الله تعالى. ما كحتى ميساج يفوت على جامع ندير له في ولا ما نديرهاش. حرام وعيب. او الانستغرام تاعي @جمال خلفاوي تيريويت. راك فاهم؟ هذا هو الانستغرام الوحيد تما اللي نهضر فيه كيما نقولوا، نبعث لك دي ميساج فوكو ونحكي معاك وإلا راك باغي تشوف كاش واحد يفوت في زيد خمم قول لي عليه. ما كحتى مشكل. وإلا انت راك حاب ثاني تفوت في زيد خمم وعندك واش تقدم للناس واش راك حاب تقول واش راك حاب تحكي كيما يلزم وقت تشوف في راك كاليفي، بعث لي ميساج ما كحتى مشكل. هذا ما كان. الله في رواحكم. ليكيب الزينه. جيت حنقول لكم صحه صحوركم باسكو شهر كامل وانا نقول لكم صحه صحوركم. راني فرحان بزاف. شكرا لله سبحانه الكريم. نحمد ربي بزاف على لي ريزولطا اللي عطاهم لنا في زيد خمم في هذا الشهر الكريم. جامي درت دي ريزولطا كيما هكا وان شاء الله نديرو اكثر واكثر. طلعوا في رواحكم ليكيب. احكيوا لصحابكم على زيد خمم واحكيوا لصاحبكم قولوا لهم بلي زيد خمم هذه سبونسوري فيها واحد الحاجه يقولوا لها سفاري براند ليكيب. دخلوا اضربوا سفاري. Mm-hmm.